Dit wia een sea scheenet, passendet Leet fa de Bootschoft vondoag. Soo, dankscheen fa daut wälen toom sinjen. Aus ekj ieescht hia wia vondoag zemorjes, dan fruach een Brooda, säd: "Un woo deit et vondoag?" Un ekj säd: "Oh, sea scheen." Hee säd: "Oh, daut hieet sikj mau auf." Un hee säd: "Wist nich, nä, hieet sikj mau auf jehieet." Un weet jie, wan eena daut een Staup opp eemol, een Dach opp eemol nämt, foaken derch de Wäakj, un dan jeit derch schwoare Tieden, un doa sent Dinja, waut doa goanich scheen gonen, un dan jeit Dinja derch, wua eena denkjt: "Maun, dit es eene schwoare Wäakj, ekj weet nich, nä, waut daut näakjste, waut ekj saul doonen," ooda soo. Un dan kjemt eena aum Sindach zemorjes toop met soo väl aundre gleewje Persoonen, un dee sent soo frintlich un jäwen eenem de Haunt un foten eenem aun, un dan, maun denkjt soo: "Na jo, ekj bruck nich auleen. Wie brucken dit nich auleen doonen." Un daut es, waut mie eene Freid brinjt. Wan eena haft eene schwoare Wäakj jehaut, oba met gleewje Persoonen toopkomen, dan es eena fresch Moot foten, dan fresch wada Krauft finjen daut. Un daut deit soo, nä? Un ekj haud dän Titel fa dise Bootschoft jejäft: "Gott velangt een Staup opp eemol." Een Staup opp eemol. Foaken, wan jie een bät soo jesonnen sent aus ekj, ekj hab foaken een Ziel em Kopp, ekj saj, ekj well bat doa to komen. Un dan saj ekj loos un ekj well bosich bat doa komen. Un dan aules, waut doatweschen aun es, foaken vejät ekj doavon, waut doatweschen aun komen saul, ooda waut et loten saul. Un dan hab ekj bloos een Ziel, ekj well bat doa komen, wua ekj komen saul. Un daut es veleicht nich emma schlajcht, oba een Staup opp eemol, daut wie nich Dinja henjen loten ooda vejäten. Wan eemol, wan wie bloos een Ziel em Kopp haben, wua wie han wellen, wan et nich een Gott jewäldet Dinkj es, waut wie em Ziel haben, foaken lot wie Gott siene Dinja dan henjen. Un ekj well vondoag läsen ut Rechta Kapitel 6, daut ieeschte, waut doa kjemt, een kjlien bät Kapitel 7 noch. Soo, wan jie de Bibel met haben, moakt dee op doatoo, daut es em Oolen Tastament. Daut es daut tweede Buak no de Mosebieekja. Daut es de Rechta, opp Enjlisch es et Judges. Soo, daut sasde Kapitel, doa hia wia de Jeschicht von Gideon. Hee wia een Maun, waut uk goanich een sea browa Maun wia opp veieescht. Un hee vestuak sikj wia soo en eene Schlucht, soo to sajen, wua hee wull sien Weit utkloppen un utschalen un soo. Un see, soo, waut hee doa deed, jeweenlich sent je opp een Boaj ooda opp een Äwa, wua met Wint kaun, soo daut de Schluwen aul kaun wajchpusten. Un hee wia en eene Schlucht, wiels hee haud Angst. Hee haud Angst fa de Jäajna, waut see hauden. Un soo hee deed et een bät soo en eene Schlucht, soo to sajen, wua hee wull sien Weit sennen uttoschluwen, wäajen hee haud Angst, daut hee dan, wua de Menschen am opp eemol wudden seenen kjennen. Un ekj well bie dän ieeschten Varsch, waut ekj aunfangen, en Rechta Kapitel 6. Ekj well nich jieda Varsch äwaläsen, wiels daut woat veleicht een bät too lang, wan ekj jieda Varsch doo, oba de ieeschte Varsch sajcht: "Aus de Israeliten wada soont deeden, waut däm Herrn nich jefoll, jeef de Herr am 7 Joa en de Midianita äare Jewault." Soo, wäajen de Israeliten, daut ekj jrod säd, de Israeliten, see deeden Dinja, waut Gott nich jefaulen deed. Dee deeden Dinja, waut Gott nich fa an jeplont haud. See hauden veleicht een Ziel em Kopp un see wullen reisen auf doatoo. Un see hauden vejäten, Gott mettonämen ooda sien Wellen to doonen doabie. Un wiels see wada soont deeden, waut Gott nich jefaulen deed, sajcht hee, jeef hee an äwa en de Midianita äare Henj, en äare Jewault, daut dee an kunnen komen un äwanämen. Un dit wia nich, wäajen hee wia doll äwa de Israeliten, daut hee wull sennen to venichten. Dit deed hee doaropp, daut dee sullen trigjkomen no am. Foaken, wan wie derch eene Tiet gonen, wua veleicht schwoare Dinja passieren, veleicht mott wie ons ieejnet Läwen een bät trigjkjikjen un sajen: "Waut hab ekj jedonen, daut Gott mie prooft trigj no am to roopen? Wua sie ekj utjegleist, daut Gott dise Dinja lat tookomen bie mie, soo daut ekj saul aun am denkjen un aun trigjkomen no am?" Soo, dis, aus Gott dit leet passieren aun dise Israeliten hia, see musten sikj vestäakjen en de Boajen, en de Heelungen, daut es en de caves, en de Boajen un soo wieda, en de Schlucht, wua emma see sikj kunnen vestäakjen, om äa Läwen to raden. Wäajen aules, wan dise Häad hia schon aunkomen, daut dee aules venichten. Wan see opp de Stap jeplaunt hauden, dee kjeemen daut to nuscht brinjen. Wan see Goades jemoakt hauden, dee deeden daut venichten. Aules, waut see proowen to doonen, om äa Läwen to raden, proowen dise Menschen to venichten, soo daut dee nich wudden kjennen. En de sasde Varsch sajcht hee: "Soo muaken de Midianita de Israeliten pracha oam." Wiels see kjeemen, deeden aules venichten, muaken an pracha oam. Sajcht et: "Un en dee Noot schrieen see nom Herrn om Help. Aus see nom Herrn om Help schrieen, wäajen de Midianita." Soo nu wieren see schlieslich bat doa jekomen, wua see daut seenen deeden, daut dise Menschen om äwahaunt, see kunnen bloos nich wieda mea komen. Dan opp eemol felt an daut bie: "Oh jo, Gott. woa wie utroopen no Gott. Hee haft ons aul mea mol jeholpen. Soo, aus see dit doonen, schekjt Gott an to een Profeet un sajcht: Denkjt junt daut nich, woo Gott junt ut Ägipten äare Henj rut halpen deed. Denkjt junt daut nich, woo Gott junt haft jeholpen en dise veschiedne Wäaj. Hee brinjt an een Profeet, waut an denkjen halpt, waut see vejäten hauden. Foaken, wan wie ons Läwen velenjd kjikjen, dan veleicht ha wie derch schwoare Tieden must gonen, veleicht go wie derch schwoare Tieden nu. Un wie weeten nich mea, wuarom sie wie en soone Noot? Wuarom ha wie soone Tiet nu, wua et nich goot jeit fa ons, wua et nich goot es, wua wie Trubbel haben, wua wie Dinja en ons Läwen haben, waut nich goot sent? Foaken mott wie stellhoolen un mol denkjen, waut haft Gott aules jedonen fa mie? Woo haft hee mie bat hia jebrocht? Woo kaun ekj wada trigj no am komen? Wan Gott woat die niemols veloten, du deist von am wajchgonen, wan dit passieren deit. Daut es nich, daut Gott die dan veloten deit. Hee deit waut emma hee kaun. Un en dise Jeschicht brinjt hee Israeliten äare Jäajna doa nenn, soo daut see schwoare Tiet derchgonen, soo daut see woaren trigjkomen no am. Wan see sent dee, waut veloten sent. En de 10. Varsch sajcht hee: Un ekj ha junt jesajcht, dit sajcht Gott hia to an. Dit es een Poat von waut de Profeet an hia sajcht. Ekj ha junt jesajcht, ekj sie de Herr, jun Gott. Doot nich de Amorita äare Jetta veieren. Daut es soo väl, see sellen nich dise Menschen äa Gott ver Gott stalen. See sellen dee nich de Ea jäwen. See sellen nich met dän toop irjentwaut to doonen haben. Dan sajcht hee: En daut Launt, wua jie wonen. Oba jie haben miene Stemm nich jehorcht. Doawäajen lat Gott dit toofaulen opp an, wiels see haben nich siene Stemm jehorcht. Gott haft jesajcht, doot nich met de Aufjetta waut to doonen haben, un see haben oba. Nu haft Gott dit loten tokomen, daut dise Menschen hia soo Jewault kjrieen äwa an. Un dan hia soo aus wua Gideon dan en dise Jeschicht nenkomen deit. Hia, hee es hia en de Schlucht, hee deit sien Weit soo utsäwen, hee proowt aul de uttoschluwen un soo wieda. Hee vestakjt sikj un es uk unja een Boom. Un opp eemol dan es doa een Enjel, waut dit moakjen deit, waut hee hia deit. Un dan kjemt de Enjel opp eemol, dan moakt hee sikj doa op, soo daut dis Gideon am doa seenen kaun, dis Enjel. De Herr oba dreid sikj no am un säd: Go han en diene Krauft. Ieescht nant hee am hia. Jo, daut, ekj hab hia. Ekj jleew, bie miene Notes hia veleicht een bät äwarascht jehaut. Jo, en de 10. Varsch sajcht hee hia: Ekj hab junt jesajcht, ekj sie de Herr, jun Gott. Doot nich de Amorita äare Jetta veieren en daut Launt, wua jie wonen, oba jie haben miene Stemm nich jehorcht. Doawäajen leet hee dit aula tokomen. Dan kjeem dän Herrn sien Enjel doa un säd to am, dee wia unja dän Leekenboom bie Opfra. De Plauz, dee jenant, de Plauz jehieet to dän Grundstekj von Joasch, daut wia de Gideon sien Voda. Un een Maun bie Abieser siene Grupp. Un sien Sän Gideon wia jrod doabie, dicht bie dän Leekenboom, bie dän Wienkjalla. Soo, hia soo, en dise Schlucht, dit es wua dee aul äare Wien nenbrinjen deeden, aul äare Grapes un soo, brochten see doa aula nenn, toom daut utdrekjen, toom äa Wien moaken. Daut wia hia en de Schlucht, wua dee, un hee deed daut jrod aundasch. Hee deed daut, waut Weit, waut sull utjedroschen woaren aum Äwa, daut de Wint kunn de Schol wajchnämen, de Schluwen. Daut waut hee doa sull doonen, daut hee hia em Kjalla, wua dee de Wiendruwen drekjen deeden. Un de Herr, dee dreid sikj no am un hee säd, ieescht kjemt de Enjel to am un hee sajcht: "Du best", opp Enjelsch sajcht hee, "mighty man of valor", een gooda Kjrieesmaun. Een Maun, waut doa väl, een Maun, waut doa väl, waut wie sajen, soona waut doa brave es, soona waut sikj väl woagen deit, soona waut sikj nich leicht Angst haft, waut em Kjrich nenn jeit, onen Duren om sien ieejnet Läwen. Hee sajcht, de Herr dreid sikj no am, un hee säd, daut hee haud am, ooda hee säd, en diene Krauft saust du gonen dit doonen. Un hee selfst bie sikj säd, ekj sie von de kjlanste Grupp, von aul dise Häad hia, ekj sie von de kjlanste Grupp, woo kaun ekj en miene Krauft gonen dit doonen? Un dan sajcht hee, du saust, dan openboad de Herr, de Enjel sikj to am un säd, du best, de Herr, de Enjel openboad sikj to am un säd to am, de Herr met die, du Kjrieja met een Heldenmoot. Hee sajcht, hee wia een Maun, waut Gott no kjikjen deed. Soo hee selfst vetald sikj aus eent von de kjlanste Häad. De jinjsta en siene Famielje, sajcht hee, es hee. De Herr sajcht, hee kjikjt no am un sajcht, du best een Kjriejesmaun, waut doa väl Moot haft, waut doa väl bravery aun sikj haft. Hee woat nich leicht Angst. Un hee sajcht, ieescht jankat am daut nich mea to gonen, un en de 14. Varsch sajcht hee, oba de Herr, dee dreid sikj no am un säd, go en diene Krauft, waut du hast. Du saust Israel ut de Midianita äare Henj raden. Horch, ekj hab die jeschekjt. Hee oba säd to am, mien Herr, met waut saul ekj Israel raden? Miene Grupp es de kjlanste em gaunzen Staum Manasse, un ekj sie de jinjsta en miene Famielje. De Herr säd to am, ekj woa die biestonen, soo daut du de Midianita dolschlonen woascht aus eenen Maun. Gideon säd oba to am, wan ekj ver die Jnod jefungen hab, dan jeff mie een Tieekjen, daut werkjlich de Herr selfst met mie rät. Un eenjemol, wan wie veleicht derch eene schwoare Tiet gonen, wie weeten nich, nä, woo wieda. Un Gott sajcht, hia es een Plon fa die, du saust dise Staupen nogonen. Foaken sent wie ons veleicht nich secha, woo kjenn wie dit doonen? Ekj hab nich Krauft doafäa. Un Gott sajcht, go en de Krauft, waut du hast. Hee haft die Krauft jejäft. Un Gideon sajcht dan to am, woo kaun ekj daut weeten, daut dit äwahaupt Gott es, waut met mie räden deit? Dan sajcht Gideon, ekj well gonen waut holen, wacht een bät. Dan sajcht de Enjel to am, ekj well hia wachten, go doo waut du west. Jeit hee en sien Zelt nenn un moakt sikj irjentwaut reed fa Äten un soo wieda, well daut rutbrinjen. Un aus hee trigjkjemt, deit doamet, de 20. Varsch sajcht hee, oba Gott, sien Enjel, säd to am, nemm daut Fleesch un daut Broot un laj daut opp dän Steen. Un jeet de Supp doaräwa. Un hee deed daut. Dan trakjt dän Herrn sien Enjel dän Stock ut. Hee haud dan soon Stock met sikj. Hee trakjt daut ut, un waut hee en de Haunt haud, un stad met de Spetz aun daut Fleesch un aun daut Broot naun. Un daut fua Fia ut dän Steen un vebrand daut Fleesch un daut Broot, un de Enjel veschwunk ver siene Uagen. Aus Gideon daut ieescht sach, daut et dän Herrn sien Enjel wia, säd hee: "Oba Herr, Herr, hab ekj werkjlich dän Herrn sien Enjel von Persoon to Persoon jeseenen?" Sajcht hee: "Ekj woa stoawen motten." Un hia soo, Gott, dee well sikj openboaren to am, hee well sajen: "Du best nich auleen, du best een Maun, derch miene Krauft, waut ekj die jäw, du best een stoakja Kjriesmaun." Nu haft Gideon hia Angst. Hee sajcht: "Wan ekj werkjlich hab een Enjel jeseenen, met miene ieejne Uagen, daut et werkjlich een Enjel jewast," hee sajcht, "dan mott ekj vesecha stoawen." Un Gott sajcht to am: "Fräd met die, du woascht nich stoawen. Du woascht nich stoawen, ekj sie met die." Un dan bilt hee doa een Aultoa fa Gott opp dee Städ, om daut to wiesen, daut to een Tieekjen moaken, daut hee haft met Gott selfst jerät. Un Gott sajcht dan to am, hee saul noppgonen, daut es eene Städ, doa es een grooten Aultoa, waut doa jebut es, fa disen Gott, waut doa en daut Launt wia. Hee sajcht: "Bräakj dän dol, bräakj disen Aultoa dol, wäajen dit es een faulscha Gott, een Aufgott, waut see nich sellen deenen, un daut sent Israeliten, waut en dise Jäajent wonen." Hee sajcht: "Un daut dän vetuschen met een Aultoa, waut du fa mie jebut hast, met Steena toop jeflajcht, daut daut een Aultoa jeft, wua dee kunnen Brauntopfa oppjäwen. Soo nemt hee sikj doa een Boll met han, ooda een Kaulf, wua met een Krakj es. Hee lajcht daut opp dit nopp un vebrent daut doa soo fa Gott aus een Brauntopfa. Un dit es waut Gott am designed, waut hee sull doonen. Un wäajen daut Gideon, hee wia noch emma en de Sach, hee wist daut nu aul, dis Enjel wia jekomen am vetalen, hee wist daut nu aul, Gott wia met am, hee haud am daut aul kloa jemoakt. Un doch haud hee Angst. Wiels hee Angst haud, säd hee: "Ekj woa de Nacht gonen, wan de aundre aula schlopen doonen. Dan woa ekj gonen dit hia doonen." Wäajen, ekj jleew, Gideon es krakjt soo aus de mieeschte von ons. Wan wie opp irjent eene Sach nogonen, dan ennalich hab wie opp eemol, hab wie doch noch eene Angst. Wan wie von buten veleicht noch brow sent, oba von bennen hab wie doch noch Angst. Un Gideon wia hia krakjt soo, hee wist daut nu aul, Gott wia met am, hee wist daut aules wia werkjlich een von Gott siene Enjel jewast, waut wia jekomen. Un doch, hee haud Angst. Un wan wie läsen dan en 1. Johanes, ekj jleew, daut 4. Kapitel sajcht hee, wie sellen de Jetta proowen, ooda wie sellen de Jeist proowen, aus hee werkjlich von Gott es. Wie sellen utfinjen ieescht, wan, ea wie jehuarsom sent to waut ons aunspornen deit, wie sellen ieescht secha sennen, daut dis Jeist es von Gott. Soo, daut es waut Gideon hia soo uk must doonen. Un hee deed, un aus hee ieescht sach, daut hee werkjlich wia von Gott, dan jinkj hee wieda un hee deed daut, wan hee doch noch Angst haud. Soo, nu haft hee disen grooten Aultoa doljebrocht, waut en dit Launt wia. En de Nacht, daut kjeena daut seenen wudd, von wua hee wia jekomen. Un dan dän näakjsten Morjes, aus de Menschen oppstunden, daut es nu en de 29. Varsch. Sajcht hee, dan säd eena toom aundren: "Wäa haft daut jedonen?" Un aus see sochten un äwaraul fruagen, wort jesajcht: "Gideon, Joasch sien Sän, haft daut jedonen." Soo, de Menschen, dee hauden Angst, wäajen dise aundre, waut hia äwaraunt wieren, waut hia soo bedrekjen deeden, see hauden Angst, see wieren werkjlich jestroft worden von dise Menschen, fa dis Aufgott hia soo dolrieten un eent von dän werkjlichen Gott sien Aultoa to moaken. Soo dise Menschen, mau rajcht de Israeliten, waut en dise Jäajent wieren, see hauden Angst, musten, fruagen sikj rom, deeden utforschen, wäa haft dit jedonen? Un aus see daut enwoaren deeden, daut dit Gideon wia, säden see: "Dis Gideon, waut dit jedonen haft, dee woat Schoden opp ons brinjen, wie motten dän, ooda hee mott werkjlich doot jemoakt woaren. Dit es nich goot, waut hee jedonen haft. Dän mott doot jemoakt woaren." Un dan sien Voda es doa soo mank, hee sajcht: "Horch mol, aul dee, waut jäajen dän werkjlichen Gott sent, an fält doot to moaken." Wäajen dit wia, dee wieren nu aul doa, daut see werkjlich jäajen dän läwendjen Gott wieren, hauden Angst leewa fa de Menschen aus fa Gott. Un sien Voda deed am hia biestonen. Nu en de 33. Varsch sajcht hee: "De Midianita un Amalekita un dee von ut dän Oosten vesaumlen äare gaunze Kjriechsmacht un kjeemen äwa dän Jordan un loaden sikj opp daut jlikje Flakj." Dee muaken eene groote Camp, aus see äwa dän Jordan Riefa wieren. Opp een grootet jlikjet Flakj, doa, dise groote Häaden kjeemen sikj doa aula toop. Un dise Israeliten, dee hauden hia aula Angst. Dee wisten nich, woo kjenn wie dit hia doonen, woo kjenn wie hia jäajen sennen. Dan kjeem dän Harn, dit es de 34. Varsch, dan kjeem dän Harn sien Jeist no Gideon nenn, un hee leet de Posaun blosen, un am de Mana von Abieser siene Grupp toopkomen, un am to foljen. Soo, nu deed Gideon, daut hee sikj aule Israeliten tooproopen, waut en de gaunze Omjäajent wieren, un sajen: "Hia es waut nu aunjegonen es, hia es waut Gott haft jesajcht, hia es waut wie sellen doonen." Un soo Gideon schekjt dise Tiedinj rut. Dee hauden soone Posaun, waut see blosen deeden, waut daut meent, daut de Menschen soo wieren jeroopt, dee sullen toopkomen. Soo daut see kjeemen doa aula toop, toom veleicht äare ieejne Armee toopstalen, toom jäajen dise Menschen fighten, wan see uk äwent mau aula Farma wieren. See wieren goanich soo rajcht Kjriechsmana. See wieren aula Farma to dee Tiet. Un Gideon roopt dee aula toop, daut see sullen toopkomen. Un dan, aus see hia wieda gonen, fruach Gideon wada: "Es dit werkjlich Gott sien Wellen fa ons? Mott ekj werkjlich aun dise Häad nu nogonen? Es dit wada een Dinkj, wua ekj mie kaun secha sennen, daut Gott well dit haben von mie?" Dan fruach hee Gott wada om een Tieekjen. Soo, eenjemol hab wie soone Utsecht, wie denkjen soo: "Ekj kaun Gott nich froagen om een Tieekjen, wäajen dit es je Gott un waut dee mie veleicht well strofen ooda doll sennen ooda waut emma." Wan wie om een Tieekjen froagen doonen, oba Gideon haud daut mea aus eemol. Hee sajcht: "Gott, woascht du mie een Tieekjen jäwen, aus dit rajcht es ooda nich?" De 37. Varsch sajcht hee: "Dan well ekj aufjeschorne Woll von een Schop opp dän Droschplauz lajen. Lot dän Deiw morjen tiedich bloos opp de Woll faulen un de Ieed runtom drieech bliewen. Doarom well ekj daut seenen, daut du Israel derch miene Haunt raden woascht." soo aus du vesproaken hast. Un Gott erfeld sien Jebäd. Aus Gideon aun dän näakjsten Zemorjes tiedich oppstunt, drekjt hee de gaunze Woll voll Wota von de Deiw ut de Woll rut. Soo, Gott, hee fruach daut, un zemorjes, wie sent bekaunt met, nich? Hia soo, meist emma zemorjes haft daut jedeift, es daut Graus naut un soo wieda. Un Gideon sajcht, okay, toom mie daut bewiesen, daut et werkjlich von die es, daut wie dit sellen doonen, dise Woll saul gaunz naut un voll Wota jetrocken sennen, zemorjes un runtom aules drieech sennen. Wie weeten, jeweenlich passieet soo nich. Wie kjennen nich ons doaropp veloten, daut doa woat eene Dakj ooda een bät Woll naut woaren un aules runtom drieech sennen. Daut es nich normal, daut passieet nich. Oba Gideon sajcht, dit es een Tieekjen, waut ekj die froag, om daut to seenen, daut dit werkjlich dien Wellen es, daut wie dit sellen doonen. Daut see sellen jäajen dise Mana gonen. Un zemorjes, aus hee oppstunt, haft hee een gaunzen Kaum voll Wota rutjedrekjt ut de bät Woll un eent es aules drieech. Dan fruach Gideon noch eemol. Gideon, dee bäd, daut es de 39. Varsch, Gideon bäd wada to Gott. Woa nich doll wäajen mie, sajcht hee, wan ekj noch eemol no een Tieekjen bäd. Lot doch zemorjes tiedich de Woll drieech bliewen un de Deiw runtom opp aule Ieed faulen. Un uk dit Jebäd erfeld Gott am. Aum näakjsten Morjen wia de Woll drieech un de Ieed runtom naut von de Deiw. Soo Gideon haft, ekj weet nich, jemaunt haft soo irjentwaut beläft en jun Läwen. Sajcht Gott, wan dit werkjlich von die es, dan bewies mie daut en dise Sach. Daut es waut Gideon hia deed. Soo, am wia et nich goot, een Tieekjen to haben, hee wull noch eemol een Tieekjen. Dit sent twee Dinja, waut doa nich wudden passieren. De Woll, dee wudd niemols drieech bliewen, wan et runtom aula naut woaren deed von de Deiw. Daut es bloos nich normal, waut passieren wudd. Oba wiels Gott am daut wiesen wull, daut hee Gott wia, dan leet hee daut toofaulen. Hee säd, hee erfeld sien Jebäd. Un hee leet daut uk doonen. Soo, nu haft Gideon siene Signs jekjräajen, waut hee wull, siene Tieekjens von Gott. Un ekj haud eemol, sent väle Joaren trigj, aus wie doa twiewlen deeden aum Gloowen, aus wie fruagen, ooda ekj fruach Gott, okay, wan ekj werkjlich to die bäden doo un du kaust daut hieren, wan en dee Doag haud ekj de Jedanken, daut wan ekj bäden deed, daut jinkj bloos rut en de Stow nenn ooda waut un veschwunk un wia sacht, wie bäden, daut Gott mie nich werkjlich kunn perseenlich hieren. Un dee Nacht, dan haud miene Mumkje haud een Koppwee, dee wia noch oajch, dee haud noch een Koppwee. Wie jinjen tiedich schlopen, wäajen de Koppwee doa. Un ekj läach doa een bät besied un ekj twieweld aun, aus Gott werkjlich wia ooda nich. Ekj wist, daut ekj mie wia jelieet von kjlien aun, dee wia mie un aule Dinja. Soo, ekj twieweld nich aun, aus daut werkjlich een Gott jäwen deed, oba aus daut kunn perseenlich sennen tweschen mie un Gott. Soo, mie felt bie een Varsch, waut dee sajcht, wan wie Gott wudden froagen, om irjentwaut daut hee wudd doonen. Un soo, un daut ekj, onen daut ekj daut aules opp Stal es, wan ekj krakjt soo Angst aus Gideon haud. Ekj deed miene Haunt opp miene Fru äa Kopp nopp, dan bäd ekj: Gott, wan dit von die es, wan du werkjlich west han, ekj saul die foljen un ekj die saul hinjaraun komen, wan du mie hieren kaust, dan saust du mie daut bewiesen, met miene Mumkje äa Koppwee doa wajchnämen. Un ekj haud krakjt soo Angst aus Gideon, ekj wull mie nich opp Ludes to doonen, daut wia uk diesta. Un ekj säd: Gott, es dit waut ekj han, saust du die bewiesen to mie perseenlich. Daut ekj weeten kaun, daut ekj, aus ekj die foljen doo, aus du mie hieren kaust. Un aus ekj ieescht frech wia, dan deed ekj miene Haunt trigj trakjen un dan fruach ekj: Waut es dien Kopp? See säd: Ha, Koppwee, dee es wajch. Un dan fua mie de Schada derch un ekj docht soo: Wan Gott mie werkjlich soo kloa hieren kaun, mie perseenlich, dan hab ekj nu ne Oabeit to doonen, am nu to foljen. Ekj kaun nich mea fa mie selfst läwen, ooda bloos fa mien Scheen gonen, ooda waut ekj jleew. Ekj mott nu werkjlich kjikjen, waut sajcht Gott sien Wuat, waut hee von mie velangt. Wan sien Wuat haft daut kloa, waut hee von ons velangt. Hee velangt nich, daut wie sellen von dän Dach, waut wie ons bekjieet haben, nu sell wie aul doa sennen, wua sent, waut aul 50 Joa sent bekjieet jewast. Hee sajcht, wie sellen een Staup opp eemol nämen. Sie jehuarsom un folj mie no. Un aus daut passieren deed bie ons, wie faulen kort en väle, väle Areas. Ekj well nich sajen, wie wieren von dän Dach aun perfekt, oba doa wieren soo väl Dinja, waut aunfungen to endren en ons Läwen, daut jinkj nich aundasch to sajen, aus Gott siene Haunt wia opp ons, hee deed ons leiden. Daut wia werkjlich bloos, waut hee fa ons deed. Un hia soo wia uk, daut haft Johanes, en 1. Johanes 4, Varsch 1 un 2 von räden deed, wie sellen dän Jeist proowen, aus hee von Gott es ooda nich. Wie sellen dee proowen, un wan de Jeist von Gott es, dan doo nu jehorchen. Un en dise Städ, dan sajcht Gott, sajcht to mie: Mien Wuat sajcht, waut ekj von die velang doo. Doo Tiet spenden en mien Wuat. Foaken hab wie veleicht von ons Hinjagrunt, aus wie meist aule oppjewossen sent en dän mennonitischen Hinjagrunt. Foaken hab wie soone Jedanken, daut wie kjennen nich werkjlich to Gott räden, wie kjennen nich werkjlich von am hieren. Un wie motten soo Dinja soo hoolen, waut wie noch emol jehaut haben, wie motten doabie bliewen, waut ons jelieet es von kjlien aun. Un wan doa een groota Poat von soo es, een Poat von daut es nich. Wan wie von kjlien aun jelieet sent, met stoakje Drinkjkloaren, daut es nich Gott sien Wellen. Hee sajcht, wie sellen em kloaren Vestaunt no am komen. Wie sellen nich met soone Dinja kloaren, waut nich von am komen. Wan wie soo denkjen, eene jewesse Kjleeda, eene jewesse Sproak, eene jewesse Kjoakjnomen es, waut wie jelieet sent, doa sell wie bie bliewen, daut es aula nich schreftlich. Wie motten werkjlich kjikjen, waut sajcht de Schreft, waut de Woarheit es. Hee sajcht, folj mie no. Hee sajcht nich, folj Menschen no. Hee sajcht nich, folj Kjoakjen no ooda Gruppen. Hee sajcht, folj mie no. Daut waut mien Wuat sajen deit von die. Un daut es waut hee mie kloa moaken deed doa. Hee säd, vejät, ooda dit wia soo eent von miene Jebäda, waut ekj dan Gott fruach, daut ekj säd, ekj jleew, ekj weet, waut de rajcht es. Ekj jleew, ekj weet, wan ekj weet, waut mie jelieet woat, oba ekj säd, oba wan ekj well secha sennen, ekj die foljen doo un nich bloos soo waut ekj mie selfst hab dietlich jemoakt, ooda selfst jleewen. Ekj säd, Gott, woascht du mien Vestaunt oppdoonen un daut wajchnämen, waut ekj jleew, waut rajcht es, un daut vetuschen met soo waut dien Wuat werkjlich sajcht, waut rajcht es. Un ekj kaun sajen, eenem sien Läwen fangt aun sea to veendren, wan eena kjikjen deit, waut sajcht Gott werkjlich. Nich bloos, wan wäa sajen, daut daut steit jeschräwen, un wan de näakjsta sajen, daut wua, dan motst du reed sennen toom sajen, daut sajcht hia soo, Gott sien Wuat sajcht daut. Wan du bloos jleewen deist, daut steit jeschräwen, oba du weetst nuscht von wua, dan wudd wie niemols sellen sajen, daut steit jeschräwen, dit un waut hia dän Wajch. Wan daut es dan nich schreftlich, wan wie nich kjennen sajen, wua daut es. Eene Persoon säd, oh, mott wie fuaz aules weeten, waut jeschräwen es? Ekj, jo. Dit es waut Gott von mie velangt haft. Woo kaun ekj nu tofräd sennen met soont waut irjent een aundra Brooda ooda Sesta sajcht, daut soont sajcht Gott, waut saul passieren? Wua sajcht daut soont? Wan ekj Gott foljen well, ekj well secha sennen, daut ekj sien Jeist jeprooft hab, dit es ut Gott sien Wuat, dit es waut hee sajen deit. Un wan ekj dan bloos irjentwäm sien Wuat näm, doa, see sajen, oh, soo dit mott daut. Okay, oba wua sajcht daut? Wan Gott werkjlich opp Iernst es un haft werkjlich sienen Sän jeschekjt fa ons, daut hee jestorwen es, sien Bloot haft utjegoten fa mie un die, daut wie doaderch kjennen jerat sennen, waut sajcht sien Wuat dan, waut hee von ons velangt haft? Wan daut aula opp Iernst es, daut aula soo es, daut es aula woa, dan mott wie nich sajen, jana säd. Ekj hab mol jehieet sajen. Dan mott wie werkjlich no Gott sien Wuat gonen un sajen, Herr, wies mie, woon Staup ekj nu nämen saul, om die foljen. Un dan, wan daut een Staup opp eemol es. Wan ekj een Staup näm, dan wada mol proowen, om to seenen, aus daut werkjlich von Gott es, dan froag am wada, es daut werkjlich von die? Sien Wuat woat die daut wiesen. Gott sien Wuat es fa mie, daut es een grootet Rezeptbuak. Daut es een Dinkj, waut du bejäajnen woascht en dien Läwen, du hast een Rezept en dit Buak bennen fa die. Gott es nich soon kjliena Gott, daut hee nich weet, waut wie beläwen woaren en ons Läwen. Hee es een groota Gott, waut aul verhäa aules wist un aules weet, waut doa noch passieren woat. Un hee haft ons Rezept jejäft doafäa, woo wie dise Dinja kjennen proowen, woo wie doa kjennen derchkomen doamet. Un dan nu es Gideon hia nu wel jäajen dise Armee jegonen. Hee haft, ekj jleew, daut es bie 33.000, ooda 32.000 Mana, waut sent toopjekomen. Un sajcht Gott, dise Grupp es too groot. Ekj well miene Macht bewiesen hia, oba wan jie met soone groote Häad komen, dan woaren jie sajen, wie haben dit jedonen, nich Gott. Soo, dan sajcht hee, hee saul sajen to de gaunze Häad, wäa emma von junt Angst haft, wäa emma Angst haft, jie kjennen gonen, jie derwen hia nich bliewen. 22.000 von dee dreien sikj om un gonen doa fuat. See wieren wellich daut to doonen, ut Angst wudden see daut stell jedonen haben, wan et velangt wort. Oba wiels Gott säd, wäa emma Angst haft, dee kaun gonen, 22.000 Stekj weajen am gonen doa fuat. Nu sent doa mau 10.000, waut doa noch jebläwen sent. Un sajcht Gott, un doa wia eene Häad, waut, ekj hab nich de Som, woo väl hia jäajen an komen deed. Doa wia eene groote Häad, mearere different Volkj, waut doa toop komen deed. Opp daut groote Camp, waut doa wia. Un sajcht Gott, dit es noch eene groote Häad. Got rauf no dis Wotaplauz, waut hia es. Un dan säd hee, see sellen aula drinkjen. Dan woa ekj selfst die sajen, wua see bliewen sellen. Sajcht hee, dee, waut doa woaren Wota oppschapen un daut lekjen, soo aus een Hunt, dee sellen doa bliewen, dee waut äa Kopp doa woaren Wota no toom drinkjen, dän Wajch, see kjennen gonen. Soo, nu bliewen doa mau 300 Mana. Saj mau, 300 von dise 32.000, daut 300, waut dän Wajch wada drinkjen deeden, waut Gott säd, dise Mana sellen hia bliewen. Un dan to dise 300 Mana, hee säd: "Nu woa ekj junt wiesen, waut ekj kaun doonen." Hee säd nich: "Nemt een Schwieet, nemt een Jewäa, dan got jie aun." Hee säd: "Nemt jieda eene Kruck un eene Posaun, toom Jelud moaken, waut emma daut dan krakjt wia. Un dan noch een Stock met een Fiaflaum doaraun." Daut hieet nich soo een grootet Jewäa, waut eena kaun jäajen eene groote Häad, een grooten Kjrich gonen, nich? Met 300 Mana. Oba dan muaken see sikj een Plan, see deeden runtom de Mana gonen, wieren 100 opp eene Städ, 100 opp de aundre, 100 opp de aundre, äare 300. Dan aule toojlikj muaken see een Jeschrei un bruaken de Krucken entwee, waut see met hauden, wieren soone selfstjemoakte von Klei ooda soo. Bruaken dee entwee, fungen aul aun to schrieen, dise Menschen fungen aun wilt to woaren en dit groote Camp. Un wan see sikj nich selfst hauden omjebrocht, un de äwaje kjleewen aula ut. Un see bruckten nich een Schwieet opphäwen hiatoo. Gott säd: "Ekj sie jun Gott, folj mie no." Wada un wada un wada bewiest Gott sikj, wäa hee wia un woo stoakj hee wia un wuarom see am sullen nofoljen. Foaken ha wie Dinja beläft en ons Läwen, wuawäajen wie eene schwoare Tiet derchgonen. Un eenjemol uk nich. Eenjemol, wan wie de Jeschicht velenjd kjikjen doonen von Hiob, am wort jeprooft, om Gott to ieren. Daut wia nich, daut Hiob selfst haud irjentwaut oajch jedonen. Job, daut wia nich, hee wia nich een gottloosa Maun, daut wia eena, waut Gott to Dank läwen deed. Soo, hee jinkj derch Dinja derch, toom bewiesen, wäa Gott wia. Eenjemol ha wie daut selfst bat doa jebrocht, wäajen, soo aus hee aum Aunfank säd, de Israeliten, dee deeden soone Dinja, waut am nich jefaulen haud, un wieren von am wajchjegonen. Eenjemol mott wie kjikjen en ons Läwen, go ekj Gott hinjaraun, een Staup opp eemol no siene Schreft no, ooda ha ekj am hinjeloten, ha mie too drock jemoakt met de Dinja, waut ons däachlich Läwen fälen deit, met onse Oabeit, met onse Foatieja, met onse Hiesa, onse Famielje, Frind, soo wieda. Moak wie ons too drock met dee Dinja un loten Gott hinj, es daut doawäajen, wäajen waut wie schwoare Dinja derchgonen doonen? Gott haft die nich veloten, wan et de Sach es bie die. Gott, dee lat foaken dise Dinja tookomen, soo daut du woascht trigjkomen no am, wiels hee de Leew haft fa die. Hee sajcht, wan du die woascht bekjieren, hee woat die en siene Haunt hoolen, soo daut kjeena die waut kaun rutnämen. Jesus sajcht, ekj un mien Voda sent eent, wie haben beid Haunt en onse Haunt, wie hoolen die faust. Kjeena rit die doa rut. 300 Mana, onen Schwieet, onen Spess, onen irjentwaut, jäajen eene groote Armee gonen. Daut es nich mäajlich to sajen, aundasch aus Gott haft dit jedonen. Daut dise Wolkj kaun drieech bliewen, wan et runtom gaunz naut woaren deit, daut es nich mäajlich, buta Gott deit daut. Ooda daut de Wolkj auleen naut woat, daut äwaje blift drieech. Aul dise Dinja sent nich mäajlich, onen daut Gott daut deit. Gott prooft sikj en ons Läwen uk to bewiesen, sajen: "Ekj sie dien Gott. Folj mie no." Un dan, aus et dan meent, een Staup opp eemol, Gott velangt, daut wie doa aun wada hinjaraun komen. Eenjemol moak wie ons daut too drock. Eenjemol kjenn wie nich hieren, waut Gott ons sajen deit, wan wie moaken ons daut too drock met aule aundre Dinja. Oba soo aus ekj ieescht säd, Gott sien Schreft, Gott sien Wuat es een Rezeptbuak fa jieda een von ons. Un dan waut wie derchgonen en ons Läwen, doa es een Rezeptbuak bie. Oba ekj denkj, wan jie nu wellen, waut wie sajen, wan jie nu wellen een Rezept brucken toom backen, un jie wellen nu waut backen, waut jie nich bekaunt met sent, jie motten daut Rezept nogonen, wan jie bloos utwendich doonen, daut jeft dan waut sea Frotzjet, waut jie nich äten jeit veleicht. Un bäta es daut, wan wie nich Gott sien Rezept nogonen doonen, fa daut Läwen, waut hee fa ons jeplont haft, eenjemol es daut een gaunz onfruchtboaret Läwen, waut Gott nich brucken kaun fa siene Ea. Wie sellen sien Wuat nogonen, wie sellen am froagen: "Herr, waut hast du fa mie perseenlich?" Wie kjennen nich sajen, Gott haft fa ons aula dit jeplont, nu mott wie rein aula, jieda een von ons dise eene Sach doonen. Daut es nich mäajlich, wan wie sent aula veschieden, wie doonen, haben opp veschiedne Städen, wua wie schaufen doonen, veschiedne Menschen, wua wie met bejäajnen doonen, wan ons Läwen, wua daut wie waundlen doonen. Wie kjennen nich rein aula krakjt daut selwje Dinkj doonen, daut es nich mol mäajlich, wan Gott haft ons opp veschiedne Städen jeplont, wua wie sellen fa am Frucht brinjen. Oba daut brukt, daut wie am froagen doonen: "Herr, best dit du, wäa mie froagen deit no dit?" Ekj sie mie secha, wan wie woaren disen Rezept brucken, ieeschtlich Gott sajen: "Best dit du, wäa mie schekjen deit?" Un dan froagen: "Woascht du die bewiesen bie mie?" Hee woat daut doonen. waut von de Wajch daut dan es, kaun ekj nich sajen, oba fa Gideon kjenn wie daut läsen, woo hee am daut bewiesen deed. Fa mie wia daut, daut miene Fru äa Koppwee jinkj wajch, plötzlich. Un daut es nich eene sea groote Sach, ekj weet, see wudden veleicht sajen, oh, daut es bloos coincidence, daut es bloos, woo dee wee sent. Oba fa mie wia daut krakjt dan jrods een sea kloaret Tieekjen. Gott wees mie daut, daut hee horchen deed un hee wia opp iernst. Un ekj must am foljen, ekj must utfinjen, waut sajcht sien Wuat doavon, woo ekj am kaun foljen. Wan diene Jäajna rom die too groot sent, daut du nich jleefst, daut du dee jäajen kaust. Wan du jleefst, ekj sie soo wiet em Jefoa, ooda soo wiet, veleicht selfst en de Akj nenjerant, soo to sajen, daut es too groot, ekj kaun nich. Gott kaun sikj wundastoakj bewiesen en dien Läwen, wan du am woascht loten. Oba daut brukt, daut du die hanjäwen deist to am. Wan du die woascht hanjäwen to Gott, dee waut sajcht, ekj hab de Welt soo väl leef, daut ekj dän eensjen Sän, sien eensjen Sän schekjen deed, daut aul dee, waut jleewen, daut dee nich brucken veloren gonen, oba kjennen eewjet Läwen haben, dee Gott sajcht vondoag noch to die: Komm. Wan du schwoa bedrekjt un beloden best, komm. Ekj woa die Ru jäwen fa diene Seel. Daut wudd mien Wensch un Jebäd sennen fa jiedrem eenen. Wan jie derch eene schwoare Tiet gonen, wan jie derch waut gonen, waut fa junt veleicht onmäajlich loten deit, jäft daut no Gott. Hee kaun daut doonen. Hee kaun daut doonen. Lot ons noch bäden. Himmlischa Voda, wie wellen ver dien heiljet Aunjesecht komen vondoag zemorjes. Un wie wellen die danken, daut du die openboat hast to ons. Wie wellen die danken, Herr, daut du de aulmajchtja Gott best, waut aules erschaufen haft. Wie wellen die danken, Herr, daut du met ons jemoakt hast un daut du soo väl Leew fa ons bewäsen hast, daut du dien eensjen Sän jeschekjt hast. Nich aus wie goot jenuach wieren, oba aus wie noch Sinda wieren, schekjst du am fa ons. Dankscheen, Herr. Ekj froag, Herr, daut du jiedrem eenen, waut toohorchen deit, wan hee hia vondoag bie sent, ooda äwa Livestream ooda lota aum Radio horchen doonen, Voda, wurscht du an trakjen no die. Wurscht du an trakjen un wiesen ut dien Wuat, woo see kjennen die nofoljen. Un dan, wan daut mau een Staup opp eemol es. Voda, ekj froag, daut du wurscht een besondret Woakj doonen en de Hoaten, jiedrem eenen sien Hoat vondoag zemorjes. Daut et een grooten Enfluss wudd haben en äa Läwen, een groota Impact moaken en äa Läwen von vondoag aun. Voda, ekj froag, daut du jiedrem eenen wurscht de Scholen von de Uagen nämen, dee trigj trakjen, soo daut see die wudden kjennen kloa seenen fa wäa du best. Daut du een leeftolja Gott best, wäa sienen eenen Sän met rajcht jeschekjt haft, soo daut jieda een von ons kaun en Eewichkjeit bie die läwen. Wie danken die fa dise Dinja, Herr. Un ekj froag bloos, daut du wurscht jiedrem eenen, trakj eenen no die. Derch Jesus sienen Nomen. Amen. Wan du wea, wua jleichen trigj to bliewen, toom vetalen, toom seenen, waut de Bibel sajcht, wäajen jerat sennen, waut daut meent, bekjieet to sennen, waut daut meent, to Gott siene Famielje to hieren, wie sent sea wellich, trigj to bliewen. Wie haben een Office apoat, wua wie kjennen doa sitten un seenen, waut Gott aules to sajen haft. Soo, wan wäa es, jie sent sea welkom, trigj to bliewen.